Sing ja bakal sedih, jegati rasa. Taruni majajar, jajar taru pinaka wayang asa kelir. Putra, jumijum tutur-tutur makujang budining Marasa lian suka, tan pawali duka, paidepan i déwék lanang kali jani neti. Dija ja bakal kipekan. Sing ja bakal sledé tekati rasa. Sing ja telah-telah. Penyatuan buat kaluihan, buat kaperahan, tangtu lantas jagat. Ras. Prasidané i déwék adané dini. Ngraga, ngatpada, mekul. Ngiring kanti sapa margan Ida Betara Dwagung mamitang nugra. Sumangné titiang nénten kacakra antuk pawan Ida. Ida Mapuspata. Sri Aji Dharma Wangsa Wardana Marakata Pangkajastana Tunggadewa. Pinaka pacek tedem jagat kawéntené raris iriki ring Puri Singha Mandawa Bali Dwipa. Rika sang raris. Indik kawidadan, kawicaksanan Ida. Ritatkala mapaidaban ngamong ngénter ring sajeroning pamargin jagat punika taler para pajak. Tan prasida malih wénten nyameng pada. Wani sajeroning ati sastra. Marangsuk maring angga sariran Ida. Panca sejati dharma ing parama. Asta parata. Dri parama arta asah. Punia patekan bakti. Kena mawinang mangkin. Kerta prakanja pajak bakti kaping Ida. Ida taler sreja lengan kaping pajak. Roh. Paling maaf, Ida, paling maaf, Ida. Rai beli kartana tai mas dong dong keriang ya cina. Panca Yén sing bisa mamertanding, sari rasa beli ningak gending diri. Kéwala yang ada coloh ci dadi, mangké coloh beli nak lén. Oh, léné kéngkén. Langsung ci lantas panca indra tenjeng sing dadi ulur. Wak lekad manung adi. Icéné kuping mula menang, ningak ané luung-luung. Icéné lantas mata mula menang, oleh ané luung-luung, ané melah-melah. Ibah lantas mula ngecap, to. Apa mula lantas nunas ini di puri di daun-daun nunas. Bicara tadi ulur. Lah, iya, penenen malu sing kéto. Tuh mula menang buka apa ané orang. Beli sana ané mata mula tuah. Nolih ané melah-melah. Melah. Ngelah pipih mula ngapa ada ngecap ané jahan-jahan kéto masih ngelah pipih. Pamingeh ané melah-melah kéto dayan beli. Nah, ulur saja kéto. Kéwala mata piling nak nolih malu. Cén sandang tolih, sing ja makejang ané melah dadi tolih. Apa kéto? Tuh misaga melah kurenan melah, tuh tolih beli bilang wai, dong sing pedih kurenané. Eh, mesti kan tolih, dong. Sing dadi tolih. Sing dadi. Dadi. Angkal tuh melah dadi kuping lah. Oh, lah, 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 kuping, ya, ya. Pang sing yén bakat beli nagih ningeh munyi pangajeng, beli puan sakit, jelék beli raos ke nyama braya, doh beli pedih. Oh, sing dadi munyi pedih, ya, jelék. Cén apa patut ada tenang di dalam pikiran. Ada lantasan tuh saat maco. Kéto masih ngelah beli pangecap. Sing kesanane jahan alih bakal ngamertani paukurane, mara demen ke lawar plék, jak semak mau alih lawar plék. Dong sing mengrutuk basane. Kéto, artiné dong. Sing demen pas biar jalan lah. Pesemangan nasi cuma sing gak kanggoan. Alih lawar plék. Sing karuan ané jahan bakal ngamertani, kéto masih sing karuan ané jelék bakal sing ngamertani, oh. Kéto, dong. Kéto masih beli ngelah munyi bisa ngeraos. Nggih. Sangkal cén ané tolih sandang raosan. Cén ané tolih sing nyandang raosan. Cén ané dingeh nyandang raos kéto masih. Cén ané dingeh sing sandang raosan. Oh, patut pilah-pilah. Oh. Kadi anggan Ida Betara Déwagung. Lintang Ida nyingakin. Keberatan kadi panjak sing yén subakti dipanjakin kadi kacingak olih Ida. Kéto masih Ida mirengin. Sananing keluh kesah ya banyak, sananing keberatan ya banyak. Apa pun déwa banyak. Tuh suba. Wéh, ya. Yén kéné lantas umi, jagat apa puri lantas. Ida mirip walian cai do. Tolih lantas tejang puri do. Taruni macacat, cacat taru pinakwaya akasa kelir. Yén pilih-pilih lantas tan penak, jagat luwih doh, undang kayu jagat. Kéngkén cara wayang maguna mah. Kekelir lantas olih Ida Sang Akasa, kedeka melah, kedeka melanganing wah ada puri, pamekas dini di puri Bali. Melah puri sangkaning kemikan Ida Betara Déwagung. Dua Candra Karta Sutejan Sang Prabu Sudarma Tanaya Semacan Paraja kita. Yén pilah-pilah lantas kadi duwé perbawan méh-méh ngasorang tejan Sang Hyang Candra. Siduk ngicalang panjak kepetengan papuh lesa ning panjak capuh. Capuh adep Ida. Adi dadi, Dun. Pang sing kasepan mapan Ida ayat pacang, Dun. Cak, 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 cak. Cak, cak, Ida, Dun. Nawa kali sampurna yas mijil sida Sri Bupati. Oh, inggih, Ratu. Aku Betara Déwagung. Titiang, titiang Ratu. Mapan kita tuas kinten payu mangkin jalan. Wénten ledang sedaya nu palungguh Wiratu kadi mangkin apisané makawinan. Mapan ri sampun prasidaning ajeng mantegaken ikiné maring Singa Pancawa Bali Dwipa Puri. Tuaning palungguh Wiratu, wénten kadi mangkin pinaka tedung jagat, pamektas niki ring Puri Singa Pancawa. Kawang jantung wonten pawudanan Bandung Ati Pancawa Kawa. Sami pada pangapih, sapunika taler pada panjang, pati niki Ratu. Mangkana gargita juga mapan ri sampun prasidané, ingsun mangentenaken yayah du ikiné marang pitanang witarang. Napi malih ri sampun palungguh Ratu. Prasida ngentos kadi niki, Ida Wiyadi ané sampun prasida lepas niki. Kiwané. Mapan ri sampun prasidané ajeng anuta kuncira Senopati Kandala Mitraya Selah Paling Desa Paradisa. Nah, Li, mapan inggih kita, oi. Sampun prasida ngutus kadi pangapih linggih, pang prasida nyelah adané panjang. Adané pada panjang. Kéngkén ada panjang. Nah. Kiwané. Melah-melah juga tanci dong, pedang tangkil di tangkil. Sumati kayang jani konén ada menah tangkil pangapih linggih Ida, tapané lanang. Aduh, ya, aduh, sisa. Sisi paradu, sisa, ya. Minta, oh, jatuh. Jatuh, minta angkut, minta bos-bos, minta benjang, minta kadu, minta komandi, minta yang jatuh, jatuh, sarang dulu. Dulu asap, boy. Wit, kalau orang tuh, supaya pada sakit lawan kita. Sudah, kalau nyén mirip bakal mati. Loh, oh, tidak, tidak. Pandem sulit, Oh, iya, Bang, yang dicak kamu jelas. Oh, iya, iya. Oh, nanti. Paman Patih Kuwawa Brabi. Lan pamilih kalungga pada kelawan mandireki. Suwé nganti-nganti mayon manggo pakewo kadya ngaturan. Om Sida Sakriya Depan. Wah, kulit. Wah, kulit ningan ikut Déwa Prabu. Kéwala ku sama wangken wilayah Sri Senopati Kandala. Wonten ri pangkajan Sri Sri Narayana. Mugi-mugi tuan kekening cakra wibawa culah pangidha. Ikaran pidaging aksi culah pangobakti titiang mantuk ring ajeng Paduka Wiratu aning. Para sanggup purun kami titiang usah padan siti Paduka Wiratu. Ya, kau terima semak pemilik wani yang semua. Tenah suba nyén katrima buah baktin paman, paman. Soleh. Dengan pada kumadro angkat yang aku wonten kadang pertakan itu pengkapekan. Nah, dijadi laut paman matur kéngkén mirip ada panjangan sih. Wah, ini orang. muplak. Duaning kadi sapatitah Palungguh Ratu sampun prasida antuk titiang nyelehin kawéntenan para panjak duéné. Sayuwakti sampun para panjak trepti, paras para sarpanayu, tan kakirang punapa-punapi. Kémaon sampun Palungguh Ratu tuna siaga, sampun Palungguh Ratu tuna pariati. Mepeda luwih kaya saturan. Mepeda ri kuantaning kerta tereta dua palungguh Kaliyuga kanti di Kananda. Nah, né sing mabeli. Sing kena pati panyelah bumi kerta lan dua kertane Kaliyuga penangkan bayu sing kena. Méh kalau nipu bayu bakal lipir lan dua jagat. Mapan pangabdin ingsun menawi sang nana-nana sané nenek. Angawit kutani kang jagat mangkane berkat jalan. Wani kawéntenan Palungguh Ratu pinaka tedung jagat, mangkane prasida jagat nemu sané mawasta rahayu. Nah, kaya mangke. Paman Senopati mangkana cerakanku, ayu turaning pariata. Amakana sida kerta ingkang jagat. Apa sida? Pimpinannya. Wah, Ratu, Ratu Betara Dwagung. Yén kaya sapunika, runtuh pawacanan Palungguh Ratu. Wong yang titiang jaga maridapta. Mangke durus. Durus maring Ratu maring kecepok. Oh, ya, tapi makanya. Kaya mangke kinceng palayu, Ratu Dane. Inggih, durus, durus, Palungguh, Palungguh Ratu. Oh, juragan kumangka dua pinane titiang. Apa anu pakon sira Sri Nanda Rati? Oh, iku kita nani padi ratu. Cukup pati tiang kulo. Oh, Sri Nani mangke lokenan perlu lampar cukup mari pada karang kepatihan. Terus tiang tiang. Ini titiang ini terus terus mewarga kalau. Oh. Adi, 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 Ketut Katala bagus, ya. Wah, icang, icang. Beli, beli. Aduh, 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 aduh. Oh, merasa durang, oh, merasa durang, oh. Aduh, semawa. Durang semawa. Hei. Maju kulon, maju kulon, maju kulon. Angkat. Ada angkat lagi ya. Kemudian durang kulon. Durang kulon. Oh, durang kulon. Mati kok, mati kok, mati kok, mati kok. Kang, kang, mang, kang, kang, mang. Tabrak, Bang, tabrak. Wah, mari tabrak kan ini. Iya. Aduh. Aduh. Oh. Saja buka oto. Oke. Aduh, ané makan Rwa Pineda di gumi itu sih gitu ya. Rwa Pineda jelek lawan lah. Iya, lawan lah. Kangin. Aduh, né madan kauh. Ada gajah. Ada melod. Ada berdua. Ada gedé. Ada liang. Ada sepat. Wih. Liang langkah ketutur ngene sih gitu. Nah. Ada né beli kelawan icang. Dini matan di jagat Baturan. Ngiring lantas. Minakadi para punggawa jani dini di jagat Baturané. Sehingga dalé, sira biksu Sukaji, sira biksu Wirya. Nah, ané besik sira. Pamudri kawan. Pamudri kawan sing ada lé. Pamekasné paduluan ini sepasuk tani. Ah. Itu pemaka pemucuk kan ini di jagat Baturané. Ah. Saja, Tut, Bang. Tuh, lantas ketutur liang gitu. Aduh. Lantas ketimpal men sebet jadi segitu. Ini ngeranang belinguh hati itu. Ané ngranang belinguh. Apa ja makada krama batur ané para semeton keluarga jangan mabiaya teng né. Nah, né jani sanang. Kena batur né gitu. Iya. Olah, olah, olah. Yo. Oh, tinggalan beli. Oh, toleh, toleh, toleh. Wah. Wah, kan itu uyut atas. Apa ya uyut ini? Jangan, jangan. Jangan, jangan. Ah, jilat. Ah. Wah. Kenceng banget, no. Apa ya upur ini? Ya? Apa ada yang wayang ini, upur-upur ini, lain? Wayang-wayang, Cik. Wayang. Basang gedeg nih. Kemudian main apa basang gedeg? Cek ati apa basang gedeg? Kikir masih gedeg basangé. Cik setanto layah basang gedeg. Wah. Mau basang layah. Iya. Ini kenapa nih gini-gini awak pada kenyang, saya mau hidup di panggung. Masih tidak? Masih berserah. Ada ini, ada di situ, nama ada tahu. Wah. Oh, malu aja kan? Iya. Apa nyaman, jangan jalan, aduh. Ada panjang dulu dari Wayan datang ini. Oh, cang ajak ci dini. Oh. Ya sing cang ajak ci dini, kijau deh ci cang. Dini. Oh ya dini kau. Ngenakin buntu ke cekengkek ada unduk. Eh, Wayan. Pasang semua kencang dia uling tiba, pasang kencang uling tiba. Weh, gigis nang dengkak-dengkik, kéngkén udah ya. Gigis sing dengkak-dengkik, emosi, cang. Yén ada, yén ada jantung, pertani bisa pingsan. Pertani bisa pingsan. Ada sastra udah maosan. Weh, weh, sing hitung sastra, nah, kurang lo kawan. Tinggal anu munyi cangé. Nah, ketinggal. Ayo, kita ngujar tegas. Ayo, kita ngujar ngawe karna sula. Ayo, kita ngujar langsung. Do, yén Wayan ngomong keras-keras. Do, Wayan ngomong ngaé kupingé sakit. Do, masih Wayan ngomong, apa dané memisuh. Ci ngidang ci ngomong kéto. Begitu? Karena ci sing ngrasang apa ané rasang cangkané. Ngidang ci ngomong kéto. Ada né masuk Tat Twam Asi, Pak Wayan. Tat Twam Asi, bener. Kamu adalah aku, aku adalah kamu. Kamu adalah aku, aku adalah kamu. Bener. Jani mungkin dia sebet Wayané. Mungkin sebet saya. Cang nak bareng masih ngerasa. Bareng. Mungkin ngeliang Wayané cang bareng masih ngerasa. Itu masih apa juga gelahan cangé. Wayan bareng masih gelahan. Kéto rasa menyama cangé aja Wayan. Ini si Nori ini contoh. Kéné kan si Nori, kéné kan. Apa jeneng gelah cang Wayan bareng gelah mapan iraga menyama sih gitu. Ah, cocok. 100% cocok. Pang segilik sebelum sebayang tak kau. Nah, cocok tuh. Cocok. Ya, orang yang gelah ngejut, cang bareng. Oh, gitu, pang menyama, raga. Menyama, bener. Kalau kéné tadi cang takon. Iya, dong. Jut ngelah kurang nang jegég. Putih, mulus bin jaen, aduh, sing kena becang orang jaen. Berarti cang bareng orang ngelah tuh. Ya, nah, kéngkén, Pak Wayan ini. Tunggu, tunggu, Wayan, cari cicing sini. Bang, di bangkiang lagi, di wong, bang, di wong lagi, di kelas. Dija pengelui ke Wayané, dija pengerasa Wayané. Aduh. Macem-macem. Woi, woi. Kurang timpal lagi, Cang. Woi. Ayo, ujar apa, Kak? Ayo, ngaé karna sula. Ayo, ujar kaksuk. Dia kecau raos suara. Dia kecau tutut-tutut. Marang oné, bo. Apa adané, bo, megas. Bo, dia kecau dong, kurang timpal, Bang. Ah, tidak tutur kan apa, Cik? Suriakan. Wah. Tutur. Wah, yang suriakan, Bang. Saja. Kalau kéné-kéné, koné ramah, alé, Cang. Siut. Sing ramah kéné-kéné. Jangan. Ini ada apa? Nah. Ya. Cia. Nutur kena alo. Kéwala nutur déwék apa didi sing bisa pocol. Kéné suba. Kéweh idup di batur jani. Setata ngayah upeti, setata ngayah pangangu, gawé paksa, wéh, jeg kéweh. Lian suba makanta kan bilang mai, jeg kéweh di déwék nutur jani. Jeg kéweh mirip carane jani. Pang iraga bebas. Ayah, ayah, bebas. Lian mirip. Ah. Iya, kéné kuwi kawan. Tapi sayang, pada padan uang palsu. waning orta. Sing ada ajak. Iya. Orta. Lho, kacang jan dini sing ada ajak orta, Mas. Idupé. Nah. Nah, jani ada carané. Pang dingeh mula, Cai. Lho, ini ngelah pipis ini. Oke. Sing arep apa? Apa sama pipis cek nomor satu kan oleh? Pang nawang yén ajak nak tua ya kan orta negak ajak naé mangga mangga ya. Yén ajak nak tua negak, betul. Nah. Ati mau malu aja kali. Tuh kan, oleh malu, yén ajak nak tua negak. Ah, ada tua malah negak, malah negak, negak. Oh, negak, malu, jadi cang hidup nih. Nah, kejut, nggih. Nu bina kalender kan masih hidup ya. Ayo. Nah, jadi bareng déwék tegak. Aduh. Kéné yén, Kak. Ada ané bakal raos cang ya, Kak, dan itu. Ulian kéweh. Duriné cang negak. Jadi ya majujuk. Nah, jadi kemarin majujuk. Kéné, yén, Kak. Ada né bakal raos cang unduk ka kéweh. Iya laku ya. Iya laku ya. Iya. Yén negak. Nah, ketuané negak. Iya, jani kéné. Tadi si jadi batisné, Pak. Karuan di sini dah hidup. Kéné nyén pakéweh cang, cang. Hidup di Batur jani. Pakéweh apa nang masuk tanah. Aduh. Kéné, kéné. Aduh. Apa sakit apa, batis, batis. Aduh, aduh, ini banyak. Gawat, kéné, kéné. Aduh, apa sakit apa? Kéné, kéné. Seduk basang. Ah, seduk basang, cang, cang, apa tu? Cang uli pinggan kaget, suba nang seduk basang ini. Kéto né kéweh dini di Batur jani. Dadi ané madan masuk tani, iya suba muku cariké. Wéh, ya paling si malu bakal mayah peti ke muka puri balawan aé. Ané anggon yan masalah apa? Hah? Ané anggon yan masalah apa? Ané anggon yan masalah? Né suba jani cang mupu di cariké. Bo jani hasil panén né, bo, jeg bakal atur jani ke piring nya. Né jani apa cang apa kalamah cang. Yang ngelah program itu. Hah? Yang ngelah program. Itu aku. Ida Sang Nata. Saja. Yén Ida Sang Nata mula wenang ngelah program, mula patut ngelah program, jén pelih nito. Patut mula Sang Nata ngelah program. Benar. Kéwala yén program né jani menyengsarakan rakyat, dija beneh né. Nyén sengsara. Rakyat né, nyén banyak di Batur. Komplain rakyat né. Saja. Yén sing patuh ajakan pemimpin né, benar masih komplain to. Nah, cang kéweh aja tu, mara raja beneh, jani panjaké beneh, ya ija kadén maruang. Yén mula saja milih pemimpin, milih Sang Nata. Ayo, ini patut deh. Cumpu ajak bakti nak lén. Cumpu ajak bakti lén. Yén cumpu. Yén cumpu, eh. Yén cumpu satinut. Satinut. Satinut apa yang titah ke Ida Sang Nata. Satinut apa titah ke Ida Sang Nata? Yén bakti lah. Bakti lepas. Yén bakti, bakti saja bakti, ya bakti kalau cumpu sing. Bakti saja kéwala satinut sing ya, ayo. Satinut sing. Nyakup tangan, ya. Kalau sing nuwun kan raja. Kéto jani ya rayan mah kenyat-kenyat aja kak sing keberangkatan apa. Sing keberangkatan apa? Rong-rong aja mah kenyat-kenyat wae sing keberangkatan apa. Makanya jalan kan ya? Jadi pamekas, papujuk, ya, ini beda lah. Ya. Langkah di puri atur bungut, eh. Ayo, atur bungut, eh. Cang apa mau saya? Matur cang bungut saya. Lemah kami. Matur ini puri gitu, Bang. Oh, matur gitu, nah. Nah, menjadi tabrak apa jadi? Pang sing ninggal kasép di lagu nak, nak. Wah, tanggal ratu, Papi, ayo, tanggal ratu. Oh, tanggal ratu, Papi, ayo, tanggal ratu. Tuh, biasa kurang, Cak. Kurang, Cak, Bu. Dia bangun, kata sembilan. Ayo, wah, atuh panas, ini lu, ya, itu. Panas, ini, nah, Cak, panas. Aduh, aduh, aduh. Ini, Cang mabiaya tu. Nyama-nyama déwaté. Wah. Jangan saling kenyat-kenyat. Nih, Siwa, iya program pemerintah sing anut, sing anut, tak jadi mai pajak. Kéné Siwa dadi. Cia kéweh nyatuang. Kanti rasa wirangga jani. Makelo suba makenta dini di Batur. Makelo suba naan pakéweh. Né jani cang. Dadi ané madan ketua SCC. Wah, oh, apa rasa? Woi, Cang, cang uyut ini. Kéngkén kasih uyut. Koné maksud sing, cang. Woi, iki ada keruyut, iki apa ada masalah ini? Apa masalahnya? Apa masalahnya? Pakéweh dini di Baturan. Hah? Pakéweh di Baturan. Pakéweh. Bapak jadi dadi ketua SCC, Pak Kawan. Hah? Dadi ketua SCC. Ketua SCC. Wah, cekot bener ini. Sing. Kenapa? SCC. SCC. S. S. Sepasok. Sepasok. T. T. Dadi. T. Tertindas, yang tersakiti. Tapi ada bukan benar duni. Tapi jangan menjadi apa aspirasi ini jadi. Oke. Oke, oke, bicara. Oke, oke. Oke, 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 oke. Bareng apa pikir? Tapi jangan ternyata gini. Ayo bareng apa pikir? Siapa dulu? Dong cai. Mati kalangkung cara cicing menggelah. Sugro, sugro. Nanya apa tuh jangan tuh udah cantik. Iki mau bekas kelapa batu macam. Ah, itu ciwane, cantik ciwane. Kena basah salah. Ulih pidan kali suruh kena. Nah, jadi kayak. Siapa ngurut dia? Ingat. Ini udah gitu, ini udah ini masalah sih. Masalah di dulu, cingelah, ane madan pakéweh, tur pantes sira dadi prahagan peduli sing dadi penggerak-gerak untuk kenyang-kenyang kuat. Oh, basah. Ada deh. Masa terjadi. Nah, siapa matur? Coba bisa. Ampura demen iki. Wit parate mari jogos, wénten angkung atur titiang. Sané ten manut ring asup, ampurayang. Duaning titiang banyak melok iki. Pasaja ring titiang asal. Wénten kadi mangkin, pakéweh titiang dados pasuk tani di jagat Batur. Né jani sabilang wai titiang ané madan kacaré di subané si pemumpu jani. Lakar ngatur bupati apa hasil caréné atur nyang puri piring dijamin apa ada program luwung nih. Sing tawang biar dapat pakai. Aku ngunci motor di matur. Emosi. Perkataan si belum jawab aku motor di matur mau keresep kan bapak. Di mana? Ini nah. Papan apa? Pinaka panutup ke atas aja ini jagat, ini jagat Batur. Dadi bapa menang pejalan. Cut pejalan bapa dadi. Pangkah Ida Betara Agung ane sida menang kuat pengatut bapa Ida sing gawe menang. Oh, ini jalan. Cut pejalan bapa. Iya, tadi sapunika titiang sairi. Bang Merangkat, lah, udah, lah, iya. Wong ajar, ya. Oh, iya. On pawanane lampah sampun prapta maring pancaking puri Singapatawa. Sampun iriki mawaca ring ancaking puri niki to. Sampun ring ancak puri. Jalan, jalan, Nah. Ontian wawasa wasina sang danta ing Bali. Ontian pangila. Oh, dari mana sembah tepulih ring Sang Hyang Sri. Oh, ring adi kesang makayati. Satia tanah teki kandang daya. Ingan kayata pada jana yang kuaturan pedek di pangkajan bulan kaya mangku. Mek-mek anda wicara, yen kawini dadi wistana wakil. Bendaki mami sawuluk patut mati sapuh pawecanane ratuane. Untung nangé kowe seneng titiang nganggane para pasukane ring jagat kasuran. Tuane marasa mewah. Pengajian ati baos. Sampeyan Ratu ring sajeroning putri, ring sajeroning penangguh punika taler. Ring sajeroning gawe bangsa punapi antuk kanggo prasida tunas titiang luput ring sami punika. Oh, riwus karena saturan sira Dang Acarya. Sigra! Ya. Yo, yen toning samangkana kaya pamintan pada jana yang watu. Sedinane mangke ulun wipraya asem kerta wala nugraha. Makana tan kasinenguh, wamrih sukane kawak kantun lan ati wong. Nah, papan itu yen tadi nunas pada bakya, ini jadi aci bakal suejo. Maksud yen aci kesenguh, main lindang kayu kewala sing nolih kesengsarane banyak. Oh, kewala sedinane mangke ketekan telang. Nyata pada jana luput. Luput kadi kanang upeti. Luput kadi kanang karya paksa. Lemah kana juga luput nyata merkanang ayah. Yen toning samangkana pangandian pudak nah, makejang bakal kailangan ini rasane. Wah, kewalane mangke. Ana juga pamitan kemarin para jana yang baturan. Kamu kana situ, kamu po ayu para parahyangan mari mati kanang batu. Nah, jadi hati pengasahan itu pang presida pada panjangnya. Mupu vino, mupu ayu lantak sempura-pura pamekasne ne ada di jagat Baturan. Yen dipet pade wuk makejang to suba kasukserahke para nyama braya para panjang di Baturan to kene. Wah, yen joni samang kang kadiang pula-pula kenak matur pengani. Yen itu mirip padi pengasahan itu sida wedi bisa. Sugera titiang Ratu. Sungsung suwun titiang, suwun camat Betara. Ning kami uli, cek jemet cek canglang. Ah, kewala sedinane mangke. Ing ulun mipayung kinakan yuran kanang prasasti mari kanang lempitan. Yatu ngaran prasasti Baturan. Kati ledang palungguh Ratu Kapaida sungsut nyuwun titiang nuwun kenang titiang bangya titiang maparidagan ngunjungin ring désa ring jagat Baturan kami mangkin terus marang. Oh, yen tadi sama kali mulai miprayu alung. Sida, ya. Udah, jangan, jangan, lurus, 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 jangan. Udah, udah. Itu asalnya, oh, yang demen sih. Oh, yang demen. Suba kalah. Nah. Iya. Kan orang apa tuh? Nah, tadi satuan yang suba benyah, bedah, bedah mantul kan dari dia kan pada cari gitu, rencana lagi. Jadi gini, mapan buah poso meja itu, ya, buat besar, yang tadi bawah itu, bocah doang, dalam, dalam, itu dalam, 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 ngaji, pada dalam itu. Kita masih, tadi dalam. Munculan lagi ke jagat Baturan. Biang, biang, biang. Wah, biang ini, biang ini.